Sekian lagi baris kedua di bawah, di ujung. Dan demikian lagi wajib kita i'tiqadkan, kita yakini pula, pula, pula itu pulang sama aja mun di kampung aja. Kita ikatakan pulang ya. Lain pulang bulik, lain pulang sama aja lawan dahulu artinya. Kolam, kalam itu pen, ya kah, kita alat tulis di rumah, di kampung aja, di sekolahan, atau atika jar, alat tulis kantor mun atika. Nah, jadi pen, kolam, kalamun, pen, jam itu kalau di bahari jam adi lagi kelas dua kalau ngitu, daftarun, apa, mistarun, linyar leh. Nah, maktabun, meja tulis, lauhun, papan tulis, kursiyun, kursi, ustazun, guru. Untung lagi belajar sebigi-sebigi anu nih, bahasa Arab. Nah, ulun ingatan jua ngitu bahari. Bahari banar pang itu, jadi banyak ingatan aja lagi. Jadi kalamun, pen jar rasanya minta mana. Pen tulisan nang manulis di Lauhil Mahfuz. Di Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz tu papan tulis yang bajaga, kada kawa dihapus-hapus, kada kawa dicoret-coret urang nang kada dikehendaki oleh Allah. Sebagai tulisannya otomatis, otomatis bilangnya. Kalau kan kita di WA, kita tulis jua kalau nah, makanya aku jam adi kalau mengirimi ikam WA, banyak tasalah hurufnya tulisannya jin, bah sudah takirim, bah salah pang nih. Cuma mudahan nang dikirim aja paham aja. Nanti tuh rajin sudah takirim, padahal ada salah tulisannya. Nah, nya tatai-tatai kalau huruf itu handak jariji kita ganal. Micik nang ini tapi tagawil nang sebutingnya, lalu lain. Nah, bacaannya sedikit cuma kawa dipaham-paham tuh anu runtutan kata. Nah, sapicikan tangan kita ini kawa bisa tiga bigi huruf, ya Allah. Nah, sajapaiannya itu. Nah, nyamun di sana kada bisa salah tulisannya dan kalau dihapus di HP gin atau di laptop ada alat picik-picik ngintu aja nah, ada picikannya mahapus sama itu di Lauh Mahfuz. Kada Tuhan nang handak mahapus, ada mau hilang. Kada kawa dihapus dengan penghapus. Sama di anu di laptop, di HP kada mau dihapus lawan tangan, lawan penghapus biasa ada caranya menghapusnya. Kada belajar. Alahan lagi nang sana. Jadi makanya jarku mete alat nang canggih-canggih wahini menunjukkan benarnya nang di surga. Wahini ya mun koler batukar aja anu tatukarkan sate kah, ayam panggang kah, ayam geprek kah, apa-apa kah itu, ayam Kentucky kah. Di anu aja nah di online, ojek manjur ke rumah, ngetok. Ojek jarnya jen. Nah, amunnya paket, yang mun baju tapi selawar, kan. Asal ada duit aja, alat HP-nya bisi. Nah, sama di sana asal ada pahala aja ngenengai ngapa aja hendak di sana pahala. Kan, ini nukar ngapa aja melalui online dari Jakarta datang ke rumah orang menganjurkan, cuma jauh dari Jakarta bisa 2-3 hari, kalau nya dari Banjar aja bisa sehari-hari aja datang. Nah, itu menambah yakin kita. Itu kita video call, nah sama kena di sana kita langsung melihat berhadapan kawan nang jarak jauh. Nah, video call sudahnya napa bateleponan, nah bapander. Nah, bahari gitu orang bakaramat aja, nah pander jarak jauh tu aja ada baliatan jarak jauh tu orang bakaramat aja. Wahini nah kada bakaramat kan asa ada duit aja kan, karamat lain pulang. Nah, ini itu nambah yakin kita nang kisah di surga itu telah makanan datang sendiri. Kita hendak durian ada di hadapan kita, cuma kada salah ngetek-ngetek napa-napa kita di situ. Dikotakannya di hati. Hati ini nang kada bisa tasalah. Kalau kita hati nak menulisnya tadi tangan salah gawil, lain jadinya. Lamun hati maulah salah, kada bisa salah. Handak ini sudah. Nah, kada mau tasalah gawi itu ngarannya aja. Nah, ini kontakannya nang di surga itu di hati. Ini nah aku baingatan lah. Malam ini malam Rebu, malam besok malam Kemis, pahabisan tahun. Malam Kamis. Kamis habis tahun 1446 Hijriah. Jadi bagus baca doa akhir tahun limbah asar biasanya, kaitu baingatan nih. Nah, dicarii badahulu di buku-buku Yasin, Yasin Kandal, terus Cerita Mukmin, nyaman kena buka aja lagi. Aku kada hafal jua. Kecuali ja mati hafal. Ngaran baca satahun sakali ja. Apa khasiatnya menurut papadahnya? Siapa membaca doa akhir tahun, diampuni dosa kita setahun nang talalu ngitu. Nah, menghapus, nah, ya penghapus tadi, menghapus dosa. Nah, tiga kali. Nah, bacanya serah aja. Asal dibaca, namun aku sakali kah, tiga kali pang nang bagus. Taukid ya kalo, apa aja tiga-tiga kalo. Limbah itu, imbah magrib kita menyambut tahun barunya 1447 Hijriah. Itu khasiatnya, nah, menurut kita kan ijma ulama, walau kada di hadis ulama itu, nah kan kita tiga itu pegangan dah. Itu dijagakan dari godaan, bojokan, rayuan, godaan setan tahun nang akan datang. Satahunan setan kada kawa menggoda kita, insya Allah mun tabaca. Makanya kita berharap mudahan dapat petunjuk dan hidayah tabaca. Biar nang mai ulun ini bisa aja mun kada petunjuk hidayah kada tabaca. Tak ada sibuk ja ulun di hari Kamis akhir itu sampai malam Jumat itu ada urusan apakah, apalagi musibah keluarga sebenarnya apa-apakah, lalu dikiau oleh kami gabut-gabut-gabut. Nah, itu kada tabaca. Nah, jadi mudahan dapat membaca. Nang imbah magrib nang menyambut tahun baru, nang imbah asar menghabisi tahun nang lalu. Minta tabaca. Jadi badulu akhir lah. Membaca nang akhir dahulu kan mengakhirin tahun nang lalu. Nang imbah magrib itu menyambut tahun barunya nang akan datang. Jadi dijagakan oleh Allah dari godaan, rayuan, bojokan setan satahunan. Nah, cuma mun pinanya tabaca itu kita kada digoda setan lagi. Cuma nang lebih berat lagi nafsu di kita masing-masing. Nah, makanya Nabi bulik perang, kita kembali dari perang kecil menghadapi perang besar. Bingung sahabat, apa Rasulullah? Ini sudah perang besar, banyak mana sahabat nang gugur, mati. Menghadapi perang anu besar pulang lah, sedang awak aja belum baik, luka-luka nang mana nang hidupnya. Apa itu Rasulullah, perang lawan siapa pulang, suku napa pulang kita perangi. Dari sini ini kita merangi manusia, kita kena bulik ke rumah merangi hawa nafsu kita masing-masing, kada kawa diganii, dikurubuti, kada kawa, pada-padanya aja. Nah, ini nang lebih berat dia. Jadi mah satu sudah dapat kita menangkal mudahan dari setan, dari nafsu aja lagi kita waspadai ngarannya dari nafsu. Nah, inilah. Nah, akhir tahunnya malah hari Kamis. Jadi pinanya bagus jam ada hidupnya mulai hari Jumat. Nah, hari Jumat hidupnya tahun baru Islam. Nah. Ada kerasaan tahun baru pulang. Nah, ini kalam tadi untuk menulis lambaran hidup kita di situ. Nah, akan datang sudah ditulis itu, jadi kita menjalani. Jadi orang ada tulisannya jar. Nah, umpamanya diapai kan apai orang kamunnya ada tulisan terjadi. La yusibana illa ma kataballahu lana. Nah, itu di Qurannya rasanya di sekitar ajusan 10, tidak akan menimpa lawan kita kecuali nang sudah ada tulisannya bagi kita. Teh, handak dibunuh orang, dia kada tulisannya, nyawa ada membunuh orang. Kada terbunuh. Mintu jua semeh. Orang handak memberi duit kayak kita, lamun kada tulisannya kada jadi tabari, kada jadi tabari. Jadi kita berharap lawan Tuhan aja, ngapa aja. Nah, ini kalam lah. Dan bicara kalam ini kita mulai surga, apa itu surga semalam belum lagi lah surga lah. Anu, titian siratal mustaqim, mizan timbangan di padang mahsyar itu kita sambungan kisah hari kiamat. Kita percaya mentai lawan hari kiamat. Di dalam hari kiamat itu macam-macam terjadi ya, di antaranya ini masalah di hari kiamat. Nah, di akhirat. Rukun iman nang kelima. Pertama, percaya kepada Allah Ta'ala. Ya, kita belajar tauhid semalam itu, sifat 20. Kedua, percaya dengan segala malaikatnya. Itu kalau rukun iman. Ketiga, percaya dengan segala kitabnya. Lanjut apa huruf kada apa? Keempat, percaya dengan segala rasulnya. Kelima, percaya dengan hari kiamat, iya ngini. Keenam, percaya dengan qadar baiknya dan jahatnya datang dari Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata aja. Semua nang terjadi itu baik dan jahat sudah ada ketentuan dari Allah Ta'ala. Nang kada baik itu aja, kadar baiknya dan jahatnya aja, arti ketentuan Allah, baik dan jahat. Baik itu dari kita, dari Allah, jahat itu dari kita aja, padahal di sisi Allah baik aja. Ulun garing, digaringkan Allah, itu baik. Pertama-tama kita kalau dapat musibah tuh, Tuhan mangganali pahala aku. Dan jika aku kada garing, urang tulakan kemana-kemana mungkin, atau aku tulak kemana, di sana mungkin banyak musibah lebih berat pada ini. Nah, kayak itu aja. Pahaman adalah supaya lawan Tuhan itu baik sangka. Ana inda zanni abdi bi, jar Tuhan. Aku menurut sangkaan hambaku dengan aku, terserah. Nyaka jahat terjadi jahat, jadi baik nyaka kebaikan. Gitu. Jadi kita, mudahan ulun jua kawan nang itu nang iyanya, semuanya itu dianggap baik aja di sisi Allah. Kita aja memang kada bisa nerima nang jadi jahat, dah baik semuanya. Ulun nih ya kasugih, makanya ulun mendulang rancak banar dan mukuleh, sebigi bisa kuleh intan. Menjapai intan aja kada bisa ngusuk. Ya kanya ulun koleh berait, mungkin ampih majar bandulang. Atau ulun sugih, mungkin ulun kada hakun baca kene. Atau majar di madrasah, sudah haji, gaji paling sehari 10 juta, 10 juta sehari. Mesti terpengaruh itu. Lalu timbul sombong, kenapa apakah? Kebanyakannya orang sugih bos ini lalu ke perempuan banyaknya jatuhnya. Dia nang babini lima, enam, tujuh, lapan aja ya. Nah, babiniannya asa diberi duit aja, biar aja itu jadi napa kayaknya. Babinian yang kayak itu jua pang. Nang kada tapi baiman jua nang diambil, diambil bini. Nang baiman ya hakon, ya banyak nang kada baiman karuan nih, Islam-Islam nang mintu aja manusia nih. Nah, itu nang sugih bagus sugihnya pada susah, ya kayaknya susah inya mungkin jadi perampok, putus asa, semuaan bagus. Nang sehat ya kayaknya sakit, susah tadi bisa putus asa. Nah, bisa bunuh diri batimbai di jambatan. Wah, kenapa pang tambai kayak jambatan aku tadi batimbai ke bawah, mun bisa bekunyung kada apa-apa, kada bisa bekunyung banar eh. Nah. Ada kalau di Jawa tuh naik ke gedung, apa, gedung yang tinggi, gugur ke kertak bawah atau ke apa, ke rel jambatan, rel kereta api, langgar kereta api kayak apa? Nah, pagat awak. Ini rel kereta api itu besi aja, bannya kereta api itu besi, jadinya getah pang. Nah, apa ada digilisnya gitu. Nah, itulah orang nang jadi putus asa. Jadi baik semuanya, terima nang terjadi itu, Tuhan milihkan sudah. Cuma kita aja nang bisa-bisa nerima. Rukun iman tadi lah. Nah, jadi nang kita bicarakan ini rukun iman yang kelima tentang hari kiamat. Qadar baiknya itu mudahan kita kawa menerima aja, sabar. Nya tebujur baik, syukur nang baik di perasaan kita nih bagus. Nya rasa kada bagus, sabar tadi, anggap Tuhan ganali pahala aku gitu. Garing kah kita? Nah, dapat musibah apakah? Jadi tergantung kita aja. Nah, jadi qalam tadi, qalam itu menulis ini, nah, jadi kita hadir ini ada tulisannya jua. Jadi di sini bahwa ada malam ini hadir tanggal ini nah. Tanggal berapa hari ini nang? Bulan nasional aja ini bulan Juni 24 lah. Nah, 2024 bulan Juni 2025 ya kalo. Nah, malam Rebu nang hadir di Langgar Al Islah ini. Ada tulisannya, nang kada tulisannya ada pang eh. Kada takamari. Nah. Semuanya sudah ada tulisan. Di mana tulisannya? Di Lauhil Mahfuz. Nah. Dan yaitu jisim, artinya babanda. Ini kalam tadi. Cuma bahasa kitanya kalam itu lah pen. Cuma pennya kaya apa? Baalat tulis di dunia aja ini macam-macam. Aku lawas nih kada dibari urang pen nang bagus. Golkar aja bari. Dahulu dina Golkar, ini Golkar kada babari lagi. Dulu Golkar bagi banar, bujuran ja ulun bisa bari Quran, bari juz amma, tapih, baje, anu ya nang segala pen semalam ada jua rasanya lah, banyak almanak atau kalender. Dibari urang kuterima ai. Ya tuh nang banyak nang sarik di kampung. Baju kaosnya di nah dan baju batiknya aku kada bisa minta. Urang manjur ke rumah, lalu ada nang malihat aku mamakai itu nang sarik ini buhan PKB atau anu Baitullah atau kabar Baitullah apa ngarannya, P3. Guru agama kenapa jadi Golkar jar? Napa gerang? Kada salah jua. Guru jibat pang, ya kalo. Nah, manusia kam. Jadi aku ini kada ada lagi dapat, urang kada manjuri lagi, partainya sama aja wahini. Sama aja berataan, teh apik jua. Kada ada nang manjurinya. Bujuran nang sudah akhir-akhir nih, kada ada lagi. Nah, jadi kada ada lagi aku pen ini, pen murah banar ini nah, jadi aku bepen aja nih jam ada ngatip ini kertas-kertas nih kalau pina teguguran waktu sujud. Nah, minta jadi aku bepen ini nah. Nah. Jisim artinya banda yang nurani. Nah, sama lawan mamaku, mamaku ngarannya Nurani nang ai. Nah, aku hormani. Abahku nang Sarani bakalah, mamaku Nurani, aaku lakian Sarwani, kakaku nang binian Puryani, aku hormani, adingku Badrani, adingnya Badrani Rusni. Nah. Kanapa kah jadi tabulujur nang kaya itu? Mun ujar urang nang babaris ke bawah itu rendah hati. Nah, Pak Haji ya. Rendahan ai lah, ulun ni rendah hati kah, Pak Haji? Sombong kah? Ya urang nang nilainya di nah. Asim nih, patuh banar aku tuh, sian aja Asim nih, panjang umur Asim. Coba panjang umur sih meh. Mengayuhakan aku rancak, ada nang kasian Asim. Ari hujan aku kada tulak kah. Basepeda ku ulu sini ka jalan bintuh aku. Hujan labat banar makalah. Sakalinya maambili basepeda, minjam sepedanya kaya siapa kah, kaya Jenal kah nang higa rumah bintuh aku ngitu. Maambili ke sana. Wah, paksa aku tulak makalah anu si meh. Lawan Asim, nah ngayuhakan pulang, maanjurakan kena pulang han. Lagi baca kaya Pak Haji Mail. Garing aku si meh, aku hanyar nya bekisah ikam garing kok. Baujan kalo hujan labat banar ngitu. Ya Sim kada sako nya anu batung tanggui. Dasar bujur. Dasar garing, baujan, hujan labat nih Sim ngitu ya kalo. Maka sudah tinggi malam jua bulik tulakan nah. Nya rahasia Pak Haji Mail, sidin mana babau ulah. Bila kada datang gurunya kada tamakani sarik sidin. Tuh kalo. Hah? Urang banyak jua. Umba urang banyak jua. Ada jua nang datang tarasa paru-paru, makanan sidin tabakar. Diambil sidin. Kabujuran tuh rasanya anak macam manakip gala leh. Han, garing apa ngitu. Tapi garing-garing aku ah. Aku arasi aja. Cuma dasar panas dingin, panas dingin aku baminggu-minggu garingnya mbah ngitu. Nah. Amun labat banar pang bakal eh, bakalnya nang rajin rinis-rinis saja dan makanya ini labat banar. Banjir dapat rumahku ngitu nah. Anu diambil ini li Asim lakiku kada maambil nih, amun aja labat banar ini. Rupanya Asim ini kada kawa jua kena ke sarik Pak Haji Mail. Rumah betatai waktu itu lagi Pak Haji Mail di sini. Nah, itu rahasia Pak Haji Mail bujuran jua sih handak basadakah kada terjadi sadakahakan nah. Apa pang kahandak Tuhan tadi. Ujan tadi kahandak Tuhan jua. Jadi nurani tadi lah ini sama lawan cahaya mananya. Nah, mamaku tuh kada tahu siapakah menggunakan ngaran sidin. Dijadikan Allah Ta'ala daripada lu'lu. Nah, tarang maksudnya lah. Lu'lu itu mutiara makalai. Kalau handak dapit arti lu'lu mutiara. Mentahkiknya kalau tuh, patahkiknya, panjangnya kalau tuh. Nah, itu panjangnya kali di anak jam ini. Panjangnya peneh 700 tahun dijalani uma. Oi. 700 tahun jalani limpat pada rumah kita sih mah. Biar di sini nah. 700 tahun dijalani jalan biasa kita nih. Dan panjang kursi, sakira-kira tiada mangatahui kursi, panjangnya pulang kisah kursi semalam. Kan di alam akhirat jua nih, ini termasuk tadi apa, masalah kiamat kita percayai. Tiada dimangatahui oleh alimun, orang-orang alim artinya kada tahu, alimun artinya. Dan pada satu hadis, hingga sampai kepada tempat didengar padanya suara kalam. Panjangnya kursi ini, nya jar mun di sana kedengaran kalam itu suara geleriknya banar dah. Kita nulis suara baginan banyari babunyi banar bakal ai bahari papan tulis, papan bacat hirang lo lah, atau kapur bisa cikut jar bisa kita. Mun sepedol kada lagi, nah ini sepedol urang nulis. Nah, kada makai lagi urang batu kapur. Batu kapur itu kalau menjaga kesehatan guru jar masuk ke hidung kapur nang terabang itu ya nang batukan mau. Nah, sepedol kada, cuma larang harganya sepedol nang mau dihapus. Dan menyuruh Allah akan kalam menyurat barang yang ada, barang yang sudah ada dan barang yang lagi akan datang. Nah, jadi barang akan datang disuruh tulis jua, barang yang lagi akan diadakan akan datang ngarannya. Nah, jadi semuanya itu ada tulisannya situ. Jam adi nih, berapa kena anak, berapa cucu. Nah, kaya itu tuh, aku kah batambah kah, bini batambah kah, anak batambah kah, cucu itu tuh. Nah, atau nang itu aja kah, entah gitu kita Tuhan nentukan, ada di Lauhil Mahfuz itu tulisannya. Mun urang nang dibukakan hijab hingga hari kiamat. Nah, artinya nang diadakan terus sampai hari kiamat tuh ada tulisan di situ. Kata setengah, artinya sebagian ulama, panjang kalam 500 tahun perjalanannya. Tadi kan tujuh, tadi ini 500. Ya kurang lebih aja diperpanjang jua biar 500, kaya panjang banar 500 tahun jalanannya. 500 tuh sama ukuran antara bumi lawan langit. Ya kada dijalani dirabahkan bapanjang dah. Antara buminya kaya itu jua, antara langitnya, langitnya itu jua kandalnya, buminya kaya itu jua. Langit-langit tuh 500 tahun jalanannya nembusnya. Sama umurnya kita menjalani gitu. Nabi tak ke Tuhan jalanakannya. Awai, mun Tuhan nang jalanakan. Subhanallazi asra. Maha suci orang yang menjalankan, orang manai kada berjalan kada. Jadi mun dijalanakan, Allah jalanakan jauh pada itu sepandang aja. Perjalanan tadi 500 tahun perjalanan, jalanin biasa. Dan lebarnya demikian juga. Itu jua lebarnya, artinya ganal lah pennya, ya apa nang ganal itu pen di dunia, napa ngarannya? Aku nang tahu san urang nulis nang paling ganal dulu sepedol aja. Ada din nang bawarna-warna itu apa din? Nah, misalnya anu rajin habang, hijau, biru, apa ngarannya itu? Hah? Iya, nah itu paling ganal tuh. Nah, kan tahu biar ikam sambat tuh kada dapat nyambatnya. Bunyi belonya aja kau dapat. Setrabelo lah. Tak kawa dini aku nyambat. Kada melihat tulisannya asalnya. Nah, itu mau jadi tulisakan. Lamun handak menulis nang kuat ikam menciri mic kah? Kudu huruf anu kah menciri lost mic kah bakal. Nah, kaya itu lawan anu Tipp-Ex, kecuali dikarik kurang maka hilang. Nah, kalau barang-barang langgar nih jangan dia tulisi lawan Tipp-Ex supaya ngalih urang buangnya, dah mau coba dikit barang itu. Nah, Tipp-Ex. Nah, iya mau jadi tulisakan Tipp-Ex tuh urang san menghapus pang lah, tapi mau jadi tulisakan putih tuh. Ku mic, ini mic ku nang dilanggar ku tulis, tulisi situ nah. LGR, langgar artinya. Ya, karena kan bemulutan aja nya lain kumpulan mulutan tercampur sama kalau kita apa hurufnya bisa mandi hurufinya rejen, ambilnya nang bagus, tinggalnya nang kada bagus. Ini nukar pulang aku. Nah, ciri. Nah. Nah, mana sambungannya? Jadi bujuran lawan Tipp-Ex menulis. Nah, ganal jua lah, paling ganal itu tahu ini. Muka ini ganalnya jalan 500 tahun. Cok ini tulis nang urang saduniaan seumur dunia ini. Nah, kada bisa diisi ulang. Mun sepedol tuh mau isi ulang. Nah, nukar anunya, tintahnya. Tapi kada kuat jua, kuat nang pugan jua. Nah, itu kada bisa isi ulang seaslinya terus-terusan tulisannya tadi. Dan lebarnya demikian juga, artinya 500 tahun jua. Nah, kita wajib tu percayalah, itu urusan di akhirat. Dan demikian lagi, wajib jua kita etikatkan. Wajib kita etikatkan, yakini nih, beberapa malaikat yang muwakal, muwakil kamu jua. Artinya nang diwakilkan Tuhan. Jadi malaikat itu ngarannya malaikat gin dini wakil, ambilan diwakil tu jua, diwakilkan Tuhan manjaga surga, manjaga neraka, mancabut roh, manulis kiri kanan kita dan manjaga kubur. Nah, itu tuh. Malaikat ngarannya diwakilkan dengan manyurat. Nah, ada yang manyurat akan segala amal hamba. Tapi manyalin jar, nang itu kemudian otomatis sunyaan di Lauhil Mahfuz. Dan yang manyalin, nang disalinnya nih gitu, nang di Lauhil Mahfuz nih, anu jemaah dia, lima malaikat. Daripada loh tadi, loh tadi penulis akan segala maqadir, nang tertentu artinya sudah ditulis-tulis itu, segala pekerjaan kepada suhuf. Nah, suhuf itu ya buku mereka itu. Kemudian maka diberikan hafazah. Hafazah tu malaikat hafazah nang manjaga, maksudnya malaikat hafazah, yakni menyalin oleh malaikat itu daripada Lauhil Mahfuz akan yang hendak dikerjakan oleh setiap-tiap orang. Napa isuk nah? Napa bakal tulisannya isuk? Bisa aja ikam rencana ikam handak bagawi tukang. Sekalinya kada jadi, jar mamanya, bah, jar. Tuh banih nang ngumul tuh cabuti jar. Nah, maka mun bisi perintah bini ngalih maka lah, jangan dirangutinya seharian. Dijadi begawi, cabuti banih, bisa tuh kaya itu. Atawa napa jar, kakaringan, tanami nang karing itu, bahancap dulu. Nah, mahancap. Nah, guru gin bisa jua handak maajar jemaah dia, bini gagarunum pada kakaringan. Paksa kada jadi maajar, mahancap nang kakaringan itu dulu kan. Masalah internal kah ngarannya bakal di dalam rumah tu. Itu masalah itu ya, Din. Berat masalah internal di dalam rumah ni, munnya kada rukun lah. Nah, itulah. Cuma nang kaya itu ada tulisannya bahwa nang itu nang kita gawi. Nah, kada gawi itu. Jadi makanya kita apa yang digawi ucapkan tu mun kawa berbuat insya Allah. Nah, insya Allah jar kita gitu tuh. Nya ada pulang nang kada percaya dini, kada usah ba insya Allah jar. Nah, orang kada ngerti itu, artinya kada yakin inya bila orang insya Allah gitu. Kita mah insya Allah kan tu dasar handak gawi jua, cuma kada wani karena Tuhan yang menentukan itu kita bertauhid. Cuma jangan diulah insya Allah nang cara kada handak, kada jangan jua pulang. Ya, dasar kada handak insya Allah jadi orang maharap, nah ini serba salahnya lah. Jadi kita bapander tu insya Allah dia minta nang bagusnya. Disuruh di Quran, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah." Ya, itu Suratul Kahfi rasanya. Nah, melainkan katakan jika menghendaki oleh Allah gitu tuh. Nah. Tiap-tiap orang-orang tadi hendak bekerja, maka diberi kepada hafazah, maka dikerjakan oleh makhluk atas kadar yang di dalam surat itu. Nah, apa ada suratannya itu tulisannya, mana ada tulisannya, jadi kita bakalan gitu. Nah, tiap-tiap hari, nah, tiap-tiap hari ada tulisannya, nah, isuk apa nang kita gawi. Ya, mun ada rencana kita, mun ada bapander tu, insya Allah aja kita, nah, isuk nah, ini Tuhan menghendaki, nah, terjadinya kada bisa kita gawi lain atau awak gayeng. Ada aja. Handak gawi ini gini awaknya. Ya. Apa jira? Jar bini, nak makan kah? Indah. Nginum kah? Indah jua jar. Ngini kah jar. Dia bakal. Dengan saya ada jua. Paguruanku jua kaitu cuma. Kisah bangat banar man, iya nang diharit jar ku tadi panderan aman, lawan di Asim. Garing tu jangan tapi diharit banar basalaman, nah panas tangan Asim, panas pang jangan ikam simi aja kok. Ya awak tapi nyaman jar. Jadi bujur aja kok aku gin awak kaitu jua rajin ini jua nah anu diharit-harit aja jangan tahani artinya teh jangan dibawa bulukup jar ku bila bawa bulukup maginnya bangat. Jadi bawa aja cuma jangan terlalu banar, sedang-sedang aja. Nah iya kalau itu jangan bangat banar diharit banar jadi garing jangan tapi digaduhi penyakit. Iya nang kayak senyang. Pina handak mati banar jadi gak tampaiakan bini gimana. Nah ini pina anu lah gambar nih gambar abah mama aa kalau lah ada. Ini bang pinandu lah ada. Ini bang ada. Bukan tapi ini bang Gatot Subroto aja. Kan pinandu aja berarti, Pak Ji ya. Nah, itu garing diulah-ulah karena nang kada banget kisah banget-banget tekan. Nah. Mbah, Batus Poroto itu ya kalau besengot, kalau bejanggot, begodek, kalau nah, pas nang itu bibinian di situ. Binian di situ nang bebulu banar. Muhanya meneng, kalau lakian situ kan tapi bebulu, magina tunggulnya itu kan bebulu, tapi nah mun Arab, hibak. Untung dia kelihatan nah, kurang-kurang makan gandum waluh itu kuning. Nah, itu pang ada alah manangnya bakal ya. Binian kalau muha meneng, aku mulus karena tapi ada bebulu. Lakian mau maginnya Arab bebulu banar. Nah, ciri khasnya. Cuma kita, namun aku pang, menurut Guru Ijai, Guru Jibat aja, mulus aja, Guru Rasad, ya kalau nah, itu aja kita ulama-ulama tuha kita Martapura aja, kita urang Martapura pang lah. Nah, gitu. Tidak ada nang panjang-panjang nang kayak itu, bulu-bulu muha. Guru-guru besar kita di sini. Nang zaman aku tu aja lah, nah, guru tuhanya. Nah, tadi apa yang hendak kita kerjakan ada tulisannya sudah, disalinnya di Lauhil Mahfuz oleh malaikat hafazah ngarannya. Tiap-tiap hari demikian adanya, tiada dikerjakan oleh seorang lebih daripada nang ada catatan itu dan tiada kurang. Nah, lebih kada kurang ada. Apa yang ada dicatatnya itu menteh. Nah, itu gawian kita lah sehari-hari. Itu tuh tulis dah pekerjaannya daripada barang seperti di dalam surat itu. Kata Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ini ngarannya Abdullah. Abbas ini marina Nabi, Abdullahnya berarti sepupu Nabi. Jadi mengariwayatkan ini sepupu Nabi, Abdullah ngarannya. Maka apabila habis rizki seorang dari dan putuslah segala pekerjaannya. Bila habis rezekinya, habis jua ke pekerjaannya. Jamin tu jar Ibnu Abbas. Tentu aja Ibnu Abbas tu sahabat Nabi, jar Nabi jua sumbernya. Mate itu telah. Dan habislah ajalnya. Nah, itu habis umurnya tu. Nah, munnya kadada lagi gawiannya, dada jua lagi rezekinya, habis umur. Nah, jadi mudahan kita tahun ini tahun baru tadi. Nah, tahun 1447 mate nah akan datang. Hari malam Jumat mulainya. Nah, 1447 tadi. Datang malaikat khazanah. Khazanah itu yang menjaga menurutnya. Menuntut surat yang ada amalnya. Maka demikian hari itu. Maka berkata mereka itu, tiada kami dapat bagi taulan kamu pada kami suatu. Maka kembali ia handak menulis, kada kawa ditulis dan ditahalin lagi di Lauhil Mahfuz, kada baitu unya urangnya mati. Handak menulis nang parnya aku mata, aku aja misalnya, jangan Amat, jangan. Asim jangan, ya aku aja. Sekalinya kadada lagi tulisan amalku, tulisan rezekiku, dada. Sekali diperiksanya aku nang jasadnya aslinya dasar meninggal. Nah, kaitu kisahnya mana. Nah, kembalinya kadada nang tulis di Lauhil Mahfuz, kosong sambungan nang masalah aku tadi, kolom aku tadi. Ya, maka didapatnya sudah mati. Nah, jadi ada rupanya si anu dini malaikat nang kada tahu bahwa kita mati. Ya kan jangan tanya lagi surat ngitu kadada lagi sambungannya. Ih, sakalinya urang mati. Nah, dan dipaham lain Tuhan tahu semunyaan, mun malaikat bisa aja kada tahu. Anu apa aja, malaikat bisa aja kada tahu. Daripada kata ini, bahwasanya adalah hafazah itu telah diketahuinya barang yang hendak dikerjakan oleh seorang. Jadinya tahu bahwa ini cagar ngerja itu, ini biar kita lain kita pander, hendak kita gawi rencana kita, beh jar batinya nyawa gawi itu rencana. Padahal isuk kada gawi itu aja tahu inya tak. Nah, handak tulak ke mana-mana bisa aja handak saruan dijadi kalau pajilah. Rancak aja gitu. Ya kan ada tulisannya. Oleh seorang di dalam hari itu. Dan demikian lagi itu Isya kah? Isya bunyinya nih. Ada nang bang bunyinya jauh-jauh. Dengaran. Dan demikian lagi wajib kita etikadkan lauh tadi pulang, papan tulis tadi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi lauhan ahadu wajhaihi min yaqut hamra wa wajhu sani min Jumradah tulisannya nih, atau Jamrud maksudnya lah. Nih dianukan, dimuannasakan apa, Jumradah. Ada Jamrud, hadra, hijau artinya. Jadi jar anu Lauhil Mahfuz ni sebelahnya nang anu dari yakut nang habang, ya merah kalau nyambat, nang sebelahnya bersebelahan nih rupanya dari jamrud nang hijau. Hijau nggak apa ngarannya urang nyambat? Jamrud jua leh. Lamun nang habang tadi anu urang nyambat merah kaya kita kalo. Padahal batunya yang itu-itu jua, lain warna banar ya. Qalamun nur fihi yakhluqu wa fihi yarzuqu, yuhyi wa fihi yumitu, wa fihi yu'izzu wa fihi yuzillu, wa fihi yaf'alu ma yasha fi kulli yaumin wa lailatin. Kan situ gin dulu lah jemaah ni kena pulang. Tahun dudi jar. Ya tahun dudi jua. Setahun aja baca kita pulang. Ini tahun anu jar, tahun 1446, tahun nang malam Rabu dudi, tahun 1447 ya, tahun dudi nyambung sebenarnya, tapi seminggu aja setahun. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki yang halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran, tetangga, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati Allah, mati iman, dikubur dalam surga. Al-Fatihah. Wabillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, yanfa'na wa zidna. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tubarikat ilmana wa faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman bin hidal mursalin. Ilhamal malaikatal muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.